Delroy, Delroy. Ah, my love, my love, I still can't get over you. Awe nos tin e placer di tin den studio Delroy Talk, artista local cu nos conoce for di exito na manera Plan B, Bolly Bolly, otro dia mas. Pero awor aki tin un momento historico sobre cu a dicidi di cambia enfoke di su carera pa asina aki por drenta e mercado internacional y asina despues di presenta varios singles na Papiamento, ta switch over pa idioma Ingles pa asina lansa su mes internacionalmente. Delroy, bon bini hunto cu nos awe, sigur un placer di tin bo. Con ta? Bon dia, danki, Mark, pa e bunita introduction. Mi ta haciendo bon, manera bo a bisa, mi ta aki pa mi presenta mi cantica nobo, Rewind. E ta basicamente un video cu mi a graba cu Christian Gulo. Anto, bo pa mi produccion di e video keda tremendo. Awor, manera nos a bisa den introduccion, varios di exitonan cu a na radio, traha un clip tambe cu nan tabata na Papiamento. Kico a hasi cu awor pa dicidi esaki ta e momento cu mi bay launch cu un producto cu ban pone asina cu internacionalmente lo por haya acogida? Bo, honestamente, mi tabata bezig ta voorbereid mi mes hopi aña caba pa e momento aki nan. Pa cuminsa, bo a cuminsa full un proceso di poema, di sistema bay pa skirbi musica mes. Y awor m'a sinti manera, ok, m'a domina locual ta Papiamento pa mi, m'a sinti mas suficiente cu mi por bisa, ok, ban cuminsa practica Ingles un tiki mas cu un audience tiki mas grandi. Y asina m'a cuminsa cu e dancehall, cu un ritmo tiki mas facil pa mi por bin cu mi flow na mi melodia nan. Y despues, ja, uiteindelijk m'a dal e beat di Rewind. Anto m'a cuminsa skirbi cantica tiki tiki, el a tarda mi por ta un 2 siman pa mi por bisa, ok, mi tin algo cu mi por traha cu mi ta kier pa haci algo internacional. Ok. Dus den caso aki tin biaha pa haya artistanan letranan ta bin prome y despues nan ta haya un beat pa match. Den caso aki e beat a bin prome. Si, no, mi ta purba semper di kies mi beat nan, mi ta hopi kieskeurig cu mi beat, cu mi melodia. Pasobra mi ta haya esey ta locual ta bay gara e persona ora nan scucha bo music pa prome bia vooral. Kico a atrae bo n'e beat? Bo, ami gusta cu e melodia di manera hasta si bo tende e intro di e cantica ta zona manera ta hera bisa mi nomber. Anto esey ta kico a yama mi manera, ok, ami ta bisa Delroy, anto e beat ta zona manera ta bisa mesun cos. Anto mi bisa, no, esaki ta esun e ora, pasobra ta bisando mi nomber caba den e beat. Correcto. No, tremendo. Awor, Rewind, conta nos un tiki di contenido. Bo a bisa pa atras mas o menos 2 siman riba loke ta trata contenido, e letranan. Conta nos un tiki di story, di concepto di Rewind. Si, basicamente Rewind ta un cantica cu ta bisa, por ehempel, si mi tin cu bay wak den e perspectiva di Plan B, e cantica cu m'a hasi na Papiamento, basicamente Plan B ta papiando di un persona, un side chick, por ehempel, no? Y den e caso aki nan cu Rewind, mi ta kier mustra cu en bes di keda papia di side chick of esaki sea, mi ta kier bisa manera rewind bisa no gasta mi tempo eigenlijk pasobra e tempo no ta bin back. Dus laga mi sa si esaki ta algo serio di principio di bia of no pa mi sa unda mi ta, unda mi ta para. Dus esey ta con Rewind m'a bin cu e concepto di Rewind pa mi por traha e lyrics pa por pasa riba e tema einan. Yeah. M'a wak un parti di videoclip, dus bo ta wak esaki tambe, abo cu mucha muhe ta ta interact cu pa esaki for di momento di traha concepto te cu ehecucion di e clip. Bo sa, e mucha muhe su nomber ta Kimberly Allison. Na dia di clip ta prome bia cu m'a sera conoci cune. Y e tabata just un quimica bon di biaha, di biaha e tabata feel e vibe, e tabata sa con pa actua, con pa move, e tabata conoce e concepto di su mes caba. Dus el a sinti hopi natural pa traha cune, tabata un bon vibe sigur. Y despues cu Christian Gulu su guidance den e music video, tur cos a sali bon. Con largo a dura? Bo a graba un dia? E tabata un par di ora. Mi ta kere nos a cuminsa banda 2 or di atardi, nos a caba mas o menos pa 8 or di anochi. Si. Y bo a keda satisfecho cu e producto final? Si, no, e ta, el a keda bestial, bestial, bestial. Bo tambe tabatin Fraude cu tambe tabata einan pa yuda nos. Fraude ta e doño di e cas, cu basically sponsor mi e cas pa e dia. Y e tambe tur caminda cu nos a bay tambe bin duna un man pa zorg pa tur cos wis cana smooth. Ya, tremendo. Awo traha un cancion na ingles cu e proposito pa launch internacional no ta duna bo garantia cu e ta bay dal of cu e ta bay yega. Kico bo idea ta pa pa den ban por asina parti di promotion, distribution pa e por yega efo? Sí, awor aki mi ta trahando ku un kompania ku yama CD Baby, anto nan ta distribuí músika. Promé mi tabata usando otro ku yama DistroKid, pero den e kaso akinan mi ta sinti manera pa un kantika internashonal CD Baby lo ta e mihó keuze pa mi. Dus básikamente nan ta pone e kantika riba Spotify, Deezer, Apple Music, TikTok, tur kaminda. Anto, ya, asei tabata mi plan. Nan tambe ta bin ku manera ful un plan van aanpak. Kon pa promote, kon pa lokual e otro plataformanan no ta duna bo. I p'esei mi a bai ku nan paso mi ta sinti manera si mi ta bai eyfo dus internashonalmente mi tin mester di un kompania tiki mas grandi ku tambe ta bai ban pone asina ki si e kantika bai bon e nan tambe ta gana di e DJ. Des p'esei nan ta duna bo asina hopi informashon. Pa bo por probecha di dje pasobra mas mas grandi e ta mas nan ta come di dje. Ke men awor ke kaba e ta available, Rewind ta available Si. riba e platforms nan Riba tur internacional. plataforma, si. Men streaming, downloads, tur ta Si, tur, tur. available. Bo por search Delroy Tog, Tog ta T-O-G, nos ta pone abou tambe den den screen ku bo por buska pa pa stream, pa download, pa kumpra e track nobo Rewind aki. Sigur e ta un momento importante mi ta kere den bo carera y sigur scuchando e cancion e tin tur potencial pa por zona. Thank you. Dus di berdad haci uso di tur e canalnan digital aki cu tin, manera bisa TikTok tambe ta hopi grandi, varios artista a haya nan big break door di door di TikTok, dus esey tambe sigur Lo bo mester pensa un baile kuné. Sí, no, esei ta e kos di TikTok. Ainda mi ta serando konosí ku TikTok pasobra e ta un plataforma ku e no e no ta nobo, pero e ta nobo pa mi anto. Den e toke de keda òf den e kuarentena el a haña su boom. Korekto. Pa ful e mundu. I nèt e tempu einan mi no tabata tin algu manera prepará p'e. Dus awoki sí mi ta mas mihó prepará pa TikTok i tur e otro kosnan ku ta bai bin nobo. I. Si, manera mi a bisa bo, Dios ta roke di bia ta pone riba tur kos di bia. Una bes ku e sali, nan ta pone di bia pa bo riba nan. Tremendo. Bon, mi no sa si bo tin algun hende ku bo lo ke gradisí ku a hasi esaki posibel pa bo. Si, atrobe mi kier a manda un shout out na Kristen Gulu, Frode, Kimberly Allison, Ortega, anto Frederick ku a yuda mi ku e mastering di e kantika. Anto, ya, bai stream e kantika riba tur plataforma, bo ta haña riba Spotify, Deezer, Apple Music, Amazon mes. Bai wak e music video riba YouTube, follow mi riba social media, mi nomber ta Deroy Tog. Anto bra share ku tur di bo famia, bo brother, bo amiga pasobra asina aki e kantika por hasi un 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 presentashon mas miho na Aruba i tambe eyfor internashonalmente. Asina i naturalmente nos kombersá ku Delroy Tog kende a kaba di release su international hit song nobo Rewind na unda ku bo por search e videoclip tambe ku ta un bon produkshon ariba YouTube. Asina ei, kombersando ku nos artistanan akidanan na Aruba, nan sigur ta moviendo den e bon direkshon pa loke ta trata farandula. My love, my love, I still can't get over you. It's like you like a dream come true. Stick to you like racing glue. Rent a place with ocean view. Drink champagne and watch the moon. Pass it on.